kiphatsakna le kihihsakna lungsimte khiamin, bang hang hiam cihleh tuate in i leitung nuntakna ah i lampi hong kawciksak thei uh hi. Midangte maitai takin hopih masak ding lunghiang nei ken. Bang hang hiam cihleh tua na maitaina in mite lungdamsak a nang hong lungtaisak hi. Nang bekin lungkham haksatna a nei hi zenzen loin mikim in lungkham haksatna dahna kahna a nei ciat ahih lam phawk khial ken. Mihing nuntakna i cih pen sumtang tawh kibang a, sumtang maitang nih, sumlu le sumtaw bangin haksatna dahna kahna gentheihnate khit ciangin nopsakna hong pai thei hi. Lungkia kei in. Nisim nuntakna ah na phisian theih thute ahih leh nisimin phisian in, ahi zongin a kiphisian thei lo haksatna buaina a tuamtuamte ahih leh tuate hangin lunggim kiguan loin nelhsiah lelin hun hong paipai dinga tuate damdamin hong bei eih kei leh damdamin hong hoih lel ding hi. A thupi ah bangbang piang taleh phut ngamna lungkhauhna na neih ding kisam hi. Mi khatpeuh tung panin ah na lametnate, na lamet hong bat loh ciang tua lametnate khiat lah sawm kei in. Mi khat in na lametna khempeuh na lamet simin hong cin zo lo ahih leh tua na lametnate amah in nang a dinah hong sepsak zo lo hi ci-in theihsiam in. Nang hong haza, hong mudah a, nang hong kisam lo, nang hong pampai a, nang hong taisan mite muhdah dingin pan kei in, muhdah sawm kei in. Tuate itna na neih zawh nang hanciam in. Bang hang hiam cihleh tua itna pen lianin zai a, tua itna zong hong lengkik thei hi. Na lamette tung pan itna, ngaihna, khualna, huaina kei phial le zong midang khatpeuh in nang hong pia thei hi. Midang khatpeuh tung panin ah lametna om thei hi cih phawk in. Nang hong awlmawh, nang hong kinte na hih theih zahin thusim loin om kei in. Bang hang hiam cihleh i hinna ah amaute hangin ah phattuamna, i hinna in ah amaute hangin ah man nei ahi hi. Na sunmangte ni khat thu in hong tangtun kei leh lungkia pah kei in. Tua na sunmangte damdamin nisimin hanciam in. Tua na sunmangte hong tun loh hangin lungkiatin ngaihsun kenla, lopthop bawlgawp loin a nisimin hanciamna tawh mapang den in. Mi a tamzaw a lungdam a a maitai hi khin lo a, lungdam lo pipi, haksa pipi in a maitai zong mi tampi tak om hi. Mite a lungnuam, nuam a sak manun ah maitai a gualnuam hi loin, haksatnate kitheihmawh bawlin tuate a gualzawh nangun ah a maitai a gualnuam hizaw hi. Tua bang mite amau a kilungnuamsak tawm hi hi. Nisimin nang le nang kamsia tuahsia na kisa kha hiam? I nuntakna ah, na nuntakna ah hizah lianga suksia kei tungah thu hong tung lawmlawm maw na ci kha ngei hiam? Tua nang suksia na sak mahmah haksat gentheihnate sangin ah a suksia zaw tham gen zawh lo a haksatna a thuak leitungah mi tampi tak a om lam phawk in. Tua hi a, nisimin haksatna gentheihna tuahsiatna om mah taleh na hoih sep ding lunghiang kenla, na hoih semkhia lecin tua na nasepna in khatvei ding ciangin ah gah hong gah teitei lel ding hi. Tua na hanciamna, na hoih na sepkhiatna in na veng na pamte phattuamna pia dinga, tua na veng na pamte tung panin ah itna, deihsakna le hehpihna, huaina nang tungah hong lengkikin ni khat ni ciangin ah leitungah haksatna kawmkal ah a lungnuam mi, a nuamsa mi suak thei ding hi teh. Tua ahih manin i nisim nuntakna i lungsim ngaihsut zia khelin a hoih pen hanciam semkhia ding lunghiang nei kei ni. Tuate mah ni khat ni ciangin ei tungah hong lengkik ding hi.